Ngani mairayo sa helang na dengue ang 2 anyos na pamangkin ni Alan kan Barangay Orosite, Legazpi City, pirmi niyang pigsisiguro na malinigan sa indang natad. Pigsisiguro niya man na mayong nakastak na tubig urog na sa mga ruweda, na yaon sa luwas kan sa indang harong na pwedeng pag-istara ng lamok. Talagang mga tubig na yan dapat pag-aliw na sa sa gilid kang aro para maano yang na dengue para maali para dahil na maapektuhan ng mga aki. An health worker na si Annalyn, pirmi man daang pigpapakakanin masusustansyang pagkaonan sa iyang aki, ngani mapakusog ang resistensya kaini lalo na sa paglaban sa mga helangon niya na tag-uran. Arog kan dengue na naisiyan niya man sana na padagos sa nagdadakol ang pigtatamaan. Siyempre, papakaunan mo siya kay mga masustansyang pagkaon. Tapos, taon mo sinda kay vitamins. Segun sa Department of Health Bicol Center for Health Development, total na 599 dengue cases sa naitala ninda puon kan Enero a 1, sundo kan Hunyo 29. Mas halangkaw kumpara sa nakaaging taon na 460 ang naitalang kaso sa parehong peryodo. Sa pinakahuring datos, 271 na kababaihan ang tinamaan ng dengue asin 328 na kalalakihan. 145 sa Cam Norte, sanggatos naman sa Catanduanes, 62 sa Albay, 34 sa Masbate, 49 sa Sorsogon, asinapat tanhali pa sa ibang rehiyon na digdi nagpakonsulta sa Bicol. Ano man binawian in buhay, 2 sa Catanduanes sa sinduwaman sa Sorsogon, saro sa Albay asin saro sa Camarines Sur. By January po, ma'am, nagpe-proposition na po ako ng mga insecticide, saka mga LLIN, ma'am, ibig sabihin po yung mga treated nets po, and yung mga testing kits po sa mga province po. Na in case po na dumami ang kanila, kasi ma'am, ang dengue, hindi lang po yung tag-ulan di seasonal ang dengue. Kumbaga, buong taon po may dengue tayo. Kumbaga, simula pala ng taon, nagpe-proposition na ako ng mga commodities po for dengue sa mga province po. Ang dengue, sarong virus na nakukuha sa kagat nin babayeng lamok. Pira sa mga sintomas kan dengue, iyuan pangungulog kan mga kalamnan asin kasukasuan, panluluya, pamamantal, pagsunggo, pagsuka nin kolor kape, kolor itom na pup asin kadipisilan sa paghangos. Wara man da ining pigpipiling edad, asin urog na delikado nin hulita na kakagadan. Sa kabilugan, nagpakol na sa 90,000 kaso nin dengue sa bilog na nasyon, mantang 203 naman na naikurit na datos kan mga binawian nin buhay. Sa kabilugan, nagpakol na sa 90,000 kaso nin dengue sa bilog na nasyon, mantang 203 naman na naikurit na datos kan mga binawian nin buhay. Yung community, ang pagkakaalam nila is yung paging talaga po ang pinakasolusyon sa dengue po. Paalalahanin ko po, ma'am, ang lahat na ang paging po, yun po yung pinaka-last resort natin. Kumbaga, ma'am, ang paging po ay gagawin po lang natin pag may marami po ng cases at pag may outbreak lang po. Kasi nami-misinterpret po ng mga karamihan na di na po kailangan maglinis, magpaging na lang. Katakod kaini, nangapoda ng opisina kan DOH sa publiko na mas maging malinig sa palibot ngani maibitara na tamaan nin dengue. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.